Nah, ini di sini gue punya Garmin Titan Elite. Enaknya kalau punya mechanical keyboard, kalian bisa ganti-ganti untuk keycaps-nya atau tombolnya di keyboard lah ya. Tuh, dia jadi warna putih semua nih. Jadi warna putih doang sih untuk warnanya sekarang. Nah, barusan tuh gue ganti dengan yang warna biru. Jadi ya warna birunya tadi ada nempel di sini, dan untuk cadangan keycapnya gue tempel di keyboardnya. Jadinya sekarang full putih kayak gini ya. Ini sebenarnya gue kurang suka kayak terlalu polos gitu. Gue lebih suka yang ada dicampur warna lainnya. Kayak misalkan tadi dicampur dengan warna biru muda. Jadi kalau kalian pun mau moda beli keycaps gitu kan untuk ngebonip keyboardnya, bisa juga ya. Nanti juga bakal disediakan untuk keycaps spoolernya nih. Jadi tinggal ditarik aja sih. Nanti dia bakal ketarik lah. Bakal kalian bisa ganti gitu. Tapi kan kalau cadangannya nggak disediakan semua gitu. Jadi cuma beberapa aja. Tadi tuh tombol space, ESC, ini backspace,